Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан ытыктабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо күндү биир дойдулаахтарбыт. Ньурба улууһа муниципальнай район дьаһалтатын уонна улуус сүбэтин дьокутааттарын аатыттан эһигини кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьыл бырааһынньыгынан ис сүрэхпиттэн итиитик-синник эҕэрдэлиибит. Бу түмүктэнэн эрэр 2020 сыл коронавирус инфекция пандемиятын сибээстээн бүтүн аан дойдуга уустук күчүмэҕэй сылынан буолла. Экономика уонна социальнай эйгэҕэ күннээҕи олохпутугар улаханнык дьайбытын билэ-көрө сылдьабыт. Төһө даҕаны сорох эйгэҕэ бытаара тахсыбытын иһин, маннык уустук условияҕа улууспутугар норуот хаһаайыстыбатын араас салаалара этэҥҥэ үлэлээн кэлбиттэрин бэлиэтиэхпитин наада. Государство өттүттэн нэһилиэнньэ социальнай көмүскэллээх буолуутун хааччыйарга, дьон олоҕун тупсарарга туһуламмыт бэлиитикэ салгыы ыытыллар. Ону кытта тэҥҥэ олохтоох салайыныы органнара дьон-сэргэ кыһалҕаларын чэпчэтиигэ, улуус иннигэр турар соруктары быһаарыыга үлэлэһэн кэллибит. Бу улахан суолталаах событиеларынан Улуу Кыайыы юбилейдаах 75 сыла, Түүкээн муостата үлэҕэ киириитэ, Ньурба куоракка Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын күннэрэ, Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министиэристибэтин күннэрэ, Хаҥалас нэһилиэгин 300 сыла, Акана нэһилиэгин Чыкаалап учаастагар саха төрүт боруодата бүөһүн сүөһүтүн аҕалан саха сүөһүтэ генофонднай государственнай тэрилтэтин отделениетын тэрийии, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын кытта племенной үлэ эйгэтигэр бииргэ үлэлииргэ сөбүлэһии түһэрсиллиитин, Саха АССР үөрэҕин уонна доруобуйа харыстабылын бастакы наркома биһиги биир дойдулаахпыт. Хэмэн Донской иккис төрөөбүтэ 125 сыла культура биллиилээх диэтэллэрэ Ксенофон Уткин Нүһүлгэн уонна Николай Харитонов чөр төрөөбүттэрэ 85 сыллара уонна атын суолталаах тэрээһиннэр буоллулар. Улууспут дьоно-сэргэтэ биир санааҕа киирэригэр, дьону сомоҕолооһун боппуруостарыгар улахан болҕомто ууруллан, туһааннаах үлэ ыытыллан кэллэ. Республика салалтатын, араас министерстволары уонна ведомстволары кытта улуус иннигэр турар улахан соруктары быһаарарга элбэх кэпсэтиилэр, үлэлэр бардылар. Тыа хаһаайыстыбатын, олох-дьаһах хаһаайыстыбата, тутуу, суол, сибээс, дьоҕус урбаан уонна үөрэхтээһин, культура, спорт эргэтигэр былааннаах үлэ ыытылла турар. Бу аһаан ааһан эрэр сылы улууска үөрэхтээһин сылынан биллэрэн элбэх тэрээһиннэр бардылар. Кытыы тыа нэһилиэктэригэр этэр эдэр учууталлары хамаанданан аҕалан үлэлэтэр, оскуола эрэ буолбакка, нэһилиэк олоҕор үлэтигэр хамсааһыны таһаарарга соруктаах тыа сирин учуутала пилотнай муниципальнай проегы саҕалаан Малдьаҕарга олоххо киллэрэн эрэбит. Манна үлэлии кэлбит барыйа кыттыылаахтарыгар хас биирдиилэригэр улуус бюджетыттан 500 тыһыынча солкуобай суумалаах биир кэмнээх толуйуу төлөбүрүн олохтуубут. Пандемияттан сылтаан быйыл кыайан олоххо киирбэтэх тэрээһиннэрбитин тиһэҕэр тиэрдэр инниттэн 2021 сыл улууска үөрэхтээһин сылын салгыы ыытарга быһаардыбыт. Бу аһаан эрэр сыл Ньурбаҕа бүтүн Дальнай Восток үрдүнэн бастакы оҕолору цифровой үөрэхтээһиҥҥэ аналлаах IT-куб, республикаҕа хэттиһинэн IT-киин, Малыкайга норуот айымньытын дьиэтэ, Убайааҥҥа библиотека дьиэтэ, Дьиикимдэҕэ 35 миэстэлээх таас оҕо уһуйаана, улуус нэһилиэктэригэр сэттэ саҥа хотон уонна атын да эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр. Тус сыаллаах федеральнай бырайыагынан улууспут территориятыгар Бүлүү федеральнай суол аспаллааһын саҕаланна. Эмиэ маннык программанан Ньурба пордун көтөр-түһэр балаһатын кытаанах бүрүөһүннээн оҥоруу тэрээһин үлэтэ саҕаланна. Чугастааҕы сылларга бу бары баараҕай үлэлэр түмэктэниллэрэ күүтүллэр. Федеральнай программанан Ньурба сүлэ суола капитальнайдык оҥоһулунна. Улуус бюджетыгар АЛРОСА компанияттан киирэр үп суотугар Ньурба куорат уонна Октябрьскай нэһилиэк уулуссаларын аспааллааһын, нэһилиэктэр суолларын оҥоруу уонна да атын үлэлэр салҕаннылар. Демография национальнай проегынан Ньурба куоратыгар 280 миэстэлээх оҕо уһуйаана, доруобуйа харыстабылын национальнай проегынан Хорулаҕа врачебнай амбулатория, Маалыкайга искусство оскуолата бу кэлэр сыл саҥатыгар үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Эмиэ кэлэр сылга өр сыллар тухары күүппүт Ньурба куоратыгар театр дьиэтэ үөрүүлээхтик аһыллыаҕа. Ньурба куорат канализационнай ыраастыыр станцияны тутуута, үйэ аҥаарын устата үлэлээн кэлбит сыбаалка рекультивацията, саҥа полигону тутуу үлэлэрэ ыытыллыахтара. Улуус олохтоохторун ыраас иһэр уунна хааччыйыыга экологическай мониторины уонна нэһилиэнньэни медицинскэй көрүүгэ-истиигэ былааннаах үлэ барда. Кэккэ нэһилиэктэргэ ууну ыраастыыр модульнай станциялар тутулуннулар. Спорт эргэтигэр былааннаах үлэ көдьүүстээхтик ыытыллан республикаҕа улуустарын республика улуустара ортотугар Ньурба улууһа кыайыылаах тахсан спортивнай 2020 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын бастыҥ муниципальнай оройуона буолуута биһиэхэ улахан үөрүүнү аҕалла. Бу улуус спортсменнарын, тренердарын, спорт федерацияларын, улуустааҕы физическэй культураны спорт управлениетын биир сүбэннэн үлэлэрин туоһутунан буолар. Кэлэр сылга Горнай улууһугар Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэригэр спартакиада ыытыллыаҕа. Улууспут спортивнай хамаандата бу күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттарыгар сыл-солук туруордубут. 2021 сыл бүтүн дойду олоҕор улахан суолталаах политическай түгэн. Российскай Федерация Госдуматын дьокутааттарын быыбара ыытыллыахтаах. Улууспут олохтоохторо манна көттөөхтүк кыттан бэйэлэрин гражданскай позицияларын көрдөрүөхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Ытыктабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо биир дойдулаахтарым. Бу ааһан эрэ сылы кытта эҥэрдэспит күчүмэҕэйи уустугу утааран, кэлэр кэскилгэр эрэмньилээх уонна бигэ санаалаах тиийэн кэлбит 2021 сылга эрэллээхтик үктэнэн киириэххэйиҥ. Бу кэлэн иһэр сыл үгүс үөрүүнү, көтүүнү, элбэх ситиһиини биһиэхэ тосхойдун. Эһиэхэ баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьолу-соргуну, саҕалаабыт уонна былааннаабыт дьыалаҕыт ситиһиилээхтик олоххо киирэригэр. Барыгытын Саҥа дьылынан!